Azul nnun, azul nnun, azul kullu imalnayn, timannayin ɛzzanin lli tmnadn tizi ad nit ɣid ɣ ammas katint n lmdint nniɣ n Iɣrm, yat ɣ ammas katint n lmajalis lḥaḍariya lli walanin i iqlim Tarudant tasga n Sus Massa. Ɣid nit d gmatun Ɛbdullah Agdud, afrad awen d iẓẓaẓ tamdint ad n Awluẓ. Ilat didnɣ, cukkum didnɣ, dima d gmatun Ɛbdullah Agdud. Ɣid nit ɣ ntmnad idrarn ad lli llanin zɣ lgddam nɣ afad a ntini mas d izd ssilsila n Waṭlas amẓẓay ad. Afad ad d-tacka s yal laḥwal ɣ ammas katint n tesga yad nniɣ n Awluẓ d Iɣrm afad a nmiqqir d ssilsila n Waṭlas ameqqran. Amma kra s a nzzigis s ammas katint n ɣid ur akk bahra yaggug, ra nmiqqir d ssilsila n idrarn n Bani. Ɣid aɣ d nufa mas d nniɣ tamdint ad n Iɣrm is d ituckan gr iwuttan snat lɛamalat, ɣ iga lɛamala n iqlim Tarudant, ɣikan d lɛamala n iqlim Tarudant d lɛamala n Ṭaṭa, sahwant akk nniɣ lmejlis lqarawi n Isaffen d lmejlis lḥaḍari n Iɣrm, lla akk bahra ur yaggugn. Diɣ nniɣ Iɣrm ittussan bahra ɣ tskflt tamzwarut s waddag n lluz lli bahra illan ɣ idrar nns d iḍuran aẓnin nniɣ n ljamaɛa lḥaḍariya n Iɣrm d iḍuran aswalanin. Ur nttu awd ḥtta aknari is bahra yujad ɣid ig lɛmmart i waddag ad nniɣ n lluz lli buɣ llan ɣ iggi idrarn ad n Waṭlas amẓẓay isggwasn f isggwasn, iḥḍa Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala afad a naf i addag ad n lluz is iga yan waddag s a ttawin imzdaɣn n Iɣrm d laḍruf nns rrja asggwas ar wayaḍ, slahwant akk izd addag ad n lluz ad asn yakkan lmɛict ma ila usggwas ma yad izrin, mac ɣass ad nufa mas d tugt n iɛerrimn n tsggiwin ad nniɣ is bahra gan imzwag s tugt n tsggiwin afad a naf i addag ad n lluz issilkm lḥal is a ittmtat, rad ifl taguḍi f tguḍi i tasutin f tasutin an d ikkan dat. Ɣid nit lli igan akcum n lmdint n Iɣrm, rad awen d nẓẓaẓ yan imik. Ɣid lliɣ bḍan iɣarasn s uɣaras ad lli iskn tamdint n Warzazat talliwin d aḍar, slahwant akk lmdint n Warzazat lla akk bahra ur yaggugn i lmdint n Iɣrm abla ma itggan 224 n lkulumitr, amma talliwin lɛaṣima n zzɛfran 100 n kulumitr. Ɣid aɣ ntafa ɣ uɣaras ad yaḍni is illa ɣid uɣaras lli iskren Ayt Ɛbella d Sidi Ɛbd Ljebbar Tafrawt lli d ur taga abla ma itggan 24 n lkulumitr. Ɣid ɣ ukcum n lmdint nniɣ n Iɣrm aɣ d nufa yat tmatart iddrn lli ntafa ɣ tugt n tmdinin, ar kkant tamatart n ukcum n tugt n tmdinin zud ɣ ra nini Brkan d Llimun. Ɣikan d ammas katint n lmdint Usfi, d ammas katint n Iselman, ɣikan d ammas katint n Sṭaṭ d Yisan, ɣikan d Sidi Ifni d Yisan, ɣikan d ammas katint n Ṭṭerfaya, d ammas n Tnaɛimt, d ammas Uglud d Dirfin. Mac tamatart lli illan ɣ tamdint ad tga tamatart lli ucrakn ɣ ammas katint kullut iẓlmḍ n Ifriqya, hatt-id rad awen tt-id nẓẓaẓ. Ɣnniɣ tamatart ad tga tiya n tmeṭṭut tamaziɣt lli nẓra s tmelsit, tamelsit ad n tmelḥaft lli tawcrakn lli ntafa ɣ tugt n tsggiwin nniɣ lli ɣ llan imaziɣn. Waxxa ar ntafi tamelḥaft tasggant mac ar ntafi tucrakt ar tt-ntafi ɣ tugt n tsggiwin ɣnniɣ Tafrawt s umelḥaf umlil, ɣid s umelḥaf asggan, ɣikan d ammas katint n tugt n tsggiwin lli yakkan zud lxir ad lli s a ttḥyalnt tmɣarin. Ɣid aɣ a ttiniɣ ayyuz, ayyuz i walli afad iswangma iskr tamatart ad ɣ Wawluẓ. Ar nttini Tamatart ad lli iluḥn s iẓuran ɣ ammas katint, ɛafwan, n tmdint n Iɣrm, ɣ nnufa tameṭṭuṭ d udlis d yass amaziɣ, yaẓ amaziɣ s ufella tmeṭṭuṭ ɣ nniɣ imaziɣen lli ad ikfan lqewt neɣ d ɣ rad iniɣ lḥeqq-ns ɣ ammas katint n izerfan, ma yad izrin ɣ nnufa tamɣart, tamɣart tamaziɣt, kattin yad tesseḥkem ɣ ammas katint iẓlmḍ i Ifriqya ɣ dar imaziɣen. Ar nttafi timɣarin gant lawliyat d ṣṣaliḥat, ma yad izrin ɣ dar imaziɣen. Naf inni nmuggar n tmɣarin, laswaq n tmɣarin, naf inni izerfan lli ikfa wawtm amaziɣ i tmeṭṭut tamaziɣt, ma yad izrin ur ta illi umezruy. Ma yan af nẓra ɣid wad lli iswangmn f ammas katint n tmatart ad n ukccum n mdint Iɣrm. Ha mlḥaf, ha nqert, ha rriḥit, ha tamatart nniɣ n udlis, adlis amaziɣ, askkil amaziɣ yaẓ. Kullu ma yad iga yat tmatart n imaziɣen ɣ dar iẓlmḍ i Ifriqya kullut. Xtad ay igan lmdint n Iɣrm. Lmdint n Iɣrm hat ɣ lmajalis lḥaḍariya. Nniɣ ttakfa-yas azref-ns ɣ tugt, mac ya uzref nniɣ ittawcar aksul ar s tackan nniɣ imezdaɣ n mdint n Iɣrm. Ad tigan d ammas katint lwad lḥar, ɣ sul llant ɣid ɣar tesrafin d waman lli nggaynin ɣ iswak, ɣid ar ssutr ma d-ikkan dat. Ad nafi amukris ad n wad lḥar, ur suli, n wad lḥar, yeɛni ikfa tayafut-ns ɣ lmdint n Iɣrm, acku tisrafin ka illan ɣid, tamdint n Iɣrm ar timqur, ay ṣḥan is tixṣṣa wad lḥar ay igan ṣaḥt. Ɣmkan d ammas katint ɣid nit n tama lbanka yad, aɣ llan waman ad d ineggayen ad nniɣ lli d-ikkan tasmiwin ɣ ammas nniɣ lbeɛḍ n dar imezdaɣen n tmdint n Iɣrm. Diɣ nniɣ lmdint n Iɣrm dars ccabakat n ittiṣalat kullutent s ammas katint n kraḍ ɣi, ilint labnak, ilint nniɣ lmuwaṣalat, nniɣ n transport, lliɣ nẓra tugt n lkiran lli ittekkanin aɣaras ad n Gerṭaṭa ar ttawin s tugt n iɣurman s lehwa n ttakk nniɣ Ṭaṭa, Iɣrm, Tarudant, Agadir, Mṛṛakec, Ddar Lbiḍa, Rrbaṭ, Meknas, Fas, ɣikan Ṭanja, timdinin f temdinin yaḍni d tugt n lkiran lli ttekkanin ɣi kul zik ṣṣbaḥ, kul tadeggat d ṭṭaksiyat lli ujadnin kra iga tizi. Ur nttu igadazn d ammas katint n tɣawsiwin n umčči, is illa ɣid kra igat anaw lli siggilnin imezdaɣen n tmdint n Iɣrm. Ɣikan d luṭilat nni tiɣumrin usunfu lli ɣ tsunfun imallayn d lqhawi lli tnurẓumnin, ma ila wass ar tuẓumin waḍan, is llant ɣ ammas katint n ɣid ɣ targit ad n Iɣrm, ɣikan d ammas katint lmuḥlim, jijjitn, lfarmasyanat, d ammas kullu ma ira ufgan. Waxxa sul llan ṭṭebbayḍarin, tugt n ṭṭebbayḍarin ɣid ɣ lmdint n Iɣrm, mac ar zzigizent imik s imik afad ad ilin ɣ uswir ma d-ikkan dat. Zud ɣ rad iniɣ lwad lḥar, ɣikan d ammas katint n imjijjitn n ṣṣbiṭar lli ixṣṣan tamdint n Iɣrm, ɣikan d ammas katint lmalɛib lqurb i ccabab, s lehwa n ttakk iɣ illa kra n la piscine, mac iɣ yad illa la piscine, ccabaka n waman tedrus bahra ɣ ammas katint n Iɣrm, ma yan nit af iga yat tɣawsa lli igan lawlawiya, afad as tt-id-nafi ɣ ammas katint n Iɣrm, as tt-igan d waman, inna ɣ llan waman tella gis tudert. Inn ɣ ur llan waman, ur a gis tiri tudert, ar ittemtat wakal-ns, immet kra gis illan. Ɣikan d ammas katint nniɣ medden lli swurinin ɣ ammas katint n nnaḍafa, neɣ d lli swurinin ɣ ammas katint n warras d iṭṭurra d lmejlis lbaladi lli llan ɣid afad a ismun arras n mdint n Iɣrm kra igat ass. Diɣ nniɣ tamdint n Iɣrm tussan s waddag n lluz d waqqay n lluz lli nttemnad ɣid zɣ lgddam-nneɣ, hatid ntanayad. Ma yan nit ad d-iwin i tmdint n Iɣrm afad ad tsffugl s ammas n ulmuggar n lluz kra igat asggwas ar waya, s lehwa n ttakk ɣ asggwas ad lliɣ d gis lkmn tasutlt-ns tis snat, afad a ig tamatart n lxir i imezdaɣen ɣikan d ammas katint imkrazn ifellaḥ n lmdint n Iɣrm s tgemmi n lluz lli Imud ittrs uẓru n lsas afad ad tbnu, a gis afin ifellaḥn mẓẓiynin ula wid mqqurnin n waddag n lluz, mad ran mad d-ikkan dat. Ar nttini ayyuz i mddn ad lli swingmnin i tgmmi n lluz ɣ lmdint n Iɣrm, ɣikan d ifellaḥn ɣ iga nniɣ wattas-nsn ad tnqqaln lluz, walaw yat tcjrt i wass, rad asn-takka 300 nɣd 320, waddag usggwas, iɣ asn-ikfa ɣar yat taddagt n nṣ kilu n lluz, hati lxir u lbaraka ayan. Ay ṣṣḥa n lmdint n Iɣrm nttat ayad, hati dar timqqur imik s imik, yili dars umzruy, ɣikan d ammas katint nniɣ n iɣurban lli yakkanin yat tmatart n tudrt taqburt lli s tin yad ikkan ɣid ɣ lmdint n Iɣrm. Ɣid lliɣ d bḍan iɣarasn, iɣarasn ad lli daɣ ntmnad, wad lli ntmnad ɣ lguddam nɣ ar ittawi s agemmu Ṭaṭa, aɣaras ad yaḍni ar ittawi s ammas katint n Isaffn, ɣikan d Waqqa, ula ḥtta lmdint n Ṭaṭa. Ɣid aɣ igan tuẓẓumt n lmdint s lahwan n akk lmjlis lḥaḍari s ammas katint n iɣurban ad lli ganin kra n iɣurban bahra fulkinin ɛzzanin lli ntmnad ɣ ammas n lguddam nɣ. Ar nttini ayyuz i lmuhndisin lli ṣmmimnin iɣurban n lmjlis lḥaḍari ad, afad ad thllun ɣ iɣurban ad lli dfln lajdud f lajdud, isggwasn f isggwasn, iḥḍa Ṛebbi ad tg tamatart n tamdint n Iɣrm. Iɣrm, tamdint n Iɣrm, tamdint n wakal n lluz, tamdint n Imaziɣn, tamdint iɛzzan dar kuyan. Diɣ nniɣ almuggar n lluz ɣ tsutlt n tis snat ɣ d-nkka nniɣ asfsr amasgaw. Ha ɣid aɣ ad tili iḥwacn kraygat ass s lahwan n akk ɣass ad wass laḥdd lli gis igan amggaru s trabbut n Kltuma tamaziɣt d uḥwac i imi n tanut d Ǧiǧi Iggig, mayan nit ar d mmiggirn imzdaɣ n lmdint n Iɣrm. Hatni ha uklan n tgumma tiqburin lli llan ɣ ammas katint n umzruy n lmdint n Iɣrm, lli aɣ immaln yat tmatart n mddn iqburn lli tin yad ikkan ɣid, ɛicn gis isggwasn f isggwasn, iḥḍa Ṛebbi ma rad aɣ tn iml arratn. Ar ttiniɣ ayyuz i lmubaḍara lwaṭaniya littanmiya lbacariya ɣ tugt n iṣnfar lli ttinna f itbddasn ɣ ammas katint n tugt n tɣumrin, ɣ ammas katint n tgldit nɣ ɣ waman, ɣ ammas katint n tifawt, ɣ iɣarasn, ɣ ammas katint n taganin d waddagn, d ammas katint n twuriwin f twuriwin yaḍni. Mayan nit af tɛawn lmubaḍara lwaṭaniya littanmiya lbacariya tawsas, nniɣ بشراكة وتعاون وتنسيق مع الجماعة الترابية إغرم، المبادرة الوطنية للتنمية البشرية بتارودانت تنظم جمعية مهرجان اللوز أدرار إغرم، المهرجان الإقليمي اللوز أدرار إغرم ɣ tsutlt nns tis snat. Amma nniɣ ɣ ammas katint n licɛar nns iga-t شجرة اللوز رافعة أساسية في التنمية المحلية. Hati ha lminaṣṣa, ha ɣid ar d-immiqqir ugdud n Iɣrm tadggwat ad d iwiz ggwran ɣ ulmuggar n tsutlt nns tis snat n lluz, ɣid ɣ ammas katint n lmdint n Iɣrm, ɣid nit ɣ ammas katint n lmdint n Iɣrm, digg lminaṣṣa yad d gmatun Ɛbdullah Agdud. Ɣid aɣ awn ittini gmatun Ɛbdullah Agdud, nẓẓaẓ awn d yan imik tamdint n Iɣrm. Iɣrm yat tamdint bahra ifulkin iɛzzan, akal n lluz, akal nniɣ n uknari, akal n mddn ɛdlnin, akal n idrarn n Waṭlas amẓẓay d Waṭlas ameqqran d Waṭlas nniɣ n silsila jibal Bani. Gmatun Ɛbdullah Agdud ur iqqam abla d awn inna, ha knin ɣinna, hayya ɣi nfl awn aylli iffal unẓar i wakal, ad t-igan d ujddig.